Halo, assalamualaikum. Apa kabar teman-teman semua? Jumpa lagi dengan UC Channel, channel yang selalu terdepan memberikan informasi terbaru seputar harga-harga mobil bekas murah. Pada video kali ini kami akan menginformasikan harga mobil bekas murah dengan harga terendah 9 jutaan. Namun sebelum lanjut ke videonya, bantu kami dengan cara menekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya agar teman-teman semua tidak ketinggalan setiap kami mengupload video terbaru. Good job. Informasi untuk link penjual sudah kami sertakan di deskripsi video ini. Dan inilah 7 mobil bekas murah dengan harga terendah 9 jutaan. Satu Mitsubishi Lancer 1.6 tahun 1988 dengan transmisi manual, lokasi Cilandak, Jakarta Selatan, dan harga yang ditawarkan 9,9 juta rupiah. Dua Suzuki Forza 1.0 tahun 1987 dengan transmisi manual, lokasi Turen, Kabupaten Malang, dan harga yang ditawarkan 23 juta rupiah. Tiga Suzuki Katana 1.0 tahun 1986 dengan transmisi manual, lokasi Cibiru, Kota Bandung, dan harga yang ditawarkan 37 juta rupiah. Empat Daihatsu Feroza 1.6 tahun 1995 dengan transmisi manual, lokasi Badas, Kabupaten Kediri, dan harga yang ditawarkan 40 juta rupiah.
5. Daihatsu Feroza 1.6 tahun 1994 dengan transmisi manual, lokasi Kampar Timur, Kabupaten Kampar, dan harga yang ditawarkan 41 juta rupiah. Six. 6. Suzuki Aireo 1.5 tahun 2002 dengan transmisi manual, lokasi Cimahi Tengah, Kota Cimahi, dan harga yang ditawarkan 56 juta rupiah. Seven. 7. Toyota Avanza 1.5S tahun 2007 dengan transmisi automatic, lokasi Matraman, Jakarta Timur, dan harga yang ditawarkan 69,5 juta rupiah.